Хәлыбзиақәа, еснагь иҳацу Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны шәара шәахәаԥшуеит аспорт жәабжьқәа еихызшьаало адырраҭара «Аспорт адунеи». Уахатәи ҳапрограмма аҟны. Ашьапылампыл азы Аԥсны ахраҿы ахадагразы ахәмарра мҩаԥысит. Аԥсны адомино афедерациа раԥхьатәи ахада игәалашәара иазкны аицлабра. Ҳаԥсадгьыл ахақәиҭра зхы ақәызҵаз адзиудоистцәа ргәалашәара иазку аиндаҭлара. Тҟәарчал ақалақь аҟны имҩаԥысит амҵәышәымпылтә еицлабра иазку атурнир. Иара убас зхы иақәиҭу аиқәԥара уҳәа иразку анҵамҭақәа уахатәи ҳапрограмма аҟны. Ашьапылампыл аҟны ишаԥу еиԥш, ачемпионат иалагаанӡа ахраҿы ахадагразы аицлабра мҩаԥысуеит. Уаҟа даҽазнык рыҩаӡара шьақәдырӷәӷәон Гәдоуҭатәи Риҵеи Афонтәи Афони. Гәдоуҭатәи Риҵа иҳаҩсыз ашықәс азы Аԥсны ахраҿы ахада иаԥсахеит, Афон Аԥсны иачемпионхеит. Даҽазныкгьы урҭ ишьақәдырӷәӷәон рыӷәӷәара, рыццакра. Нас ҳаргьы лабҿаба иаҳбаратәы аҭагылазаашьа ҳаман уи аицлабра. Ҳахәаԥшып анҵамҭа. Ари ашьапылампылтә хәылԥазы иаднаԥхьалеит аҩ-командак рҟынтәи ауаа рацәаны. Гәдоуҭатәи Риҵа ҵыԥх абри астадион аҟны 3-1 ҳәа Афонаа ириааины Аԥсны ахраҿы рҽаԥсартәит. Афонаа уи хшыҩзышьҭра аҭаны ахьчара цәаҳәа шдырӷәӷәаз убаратәы иҟан. Ахәмарра актәи азбжа аҟны аццакра зцыз ажәыларақәа реиҿкаара ламала иубомызт, амала аԥҟара еилагарақәа рацәан. Аҩ-командак иарку ашьапылампыл аадырԥшуан, аха ихадоу ампыл амба аҭаршәра уарла-шәарла акәзаргьы рҽазыршәон. Актәи азбжа анҵәамҭазы, Риҵаа ржәыларақәа еиҳа иҵырхуа иалагеит. Арантәи ампыл аимдара иабзоураны, ахьчара аҟынтәи ажәыларахь аисра иаԥшьыргеит. Уи еиҳарак издубалоз ахьчаҩ Мураҭ Лакәиа иакәын. Адәы агәҭаҟны дрылукаартә дыхәмаруан Риҵа ашьапылампыласҩ Алмазхан Џьениа. Иара дызлахәыз ажәылара иабзоураны Риҵаа ирылшеит актәи 45 минуҭ нҵәаанӡа Афонаа рымба ампыл аҭаршәра. Акәакь аҟынтәи инашьҭыз ампыл Аинар Гамсаниа амбахь идәықәиҵеит, 1:0. Анаҩс Афонаа лацәеиҟаратәра ишацәыхараз ишьақәнарӷәӷәеит амба иҩацәыхараны инашьҭыз ампыл. Убас ахәмарыцәа 15 минуҭ ԥсшьара ицеит. Аҩбатәи азбжа Афонаа рымчқәа еизыргар акәын, ахәмарра ацашьа ԥсахтәын, иаагәоуҭаратәы дара ржәыларақәа рықәҿио иалагеит. Афон ақалақь ахада Феликс Даутиа ашьапылампыл рацәа бзиа шибо аадыруеит, игәы шҭынчмыз ҳбарҭан. Гәдоуҭа араион ахада Руслан Ладариа еиҳа дҭынчын, аха хара имгакәа Афонаа лацәеиҟарартәуеит. Арымарахьтәи аганала, Асҭамыр Ҭарба дзасыз ампыл амба иҭашәеит, 1:1. Анаҩс Риҵаа еиқәырццакны ажәыларақәа мҩаԥырго иалагеит. Алмазхан Џьениа амбахьчаҩ дызхьымӡаз ампыл данас амба иҭашәаратәы иҟан, аха Афонтәи ахьчаҩ уи алимыршеит. Минуҭқәак рнаҩс Афонаа аҭак ҟарҵеит. Илиа Щерба имба аҿаԥхьа ишәарҭаз аҭагылазаашьа аԥырҵеит, ампыл амба ашьаҟа иаахеит, ԥсыкоуп ирыгха Афонаа аԥыжәара ргарцаз. Риҵаа даҽазнык алшара бзиаӡа рыман ампыл амба аҭаршәразы, аха Афонтәи амбахьчаҩ даара ибзиаӡаны дыхәмарит. Абасала, аицлабра аамҭа хада нҵәеит. Ашьапылампылтә клубқәа Гәдоуҭатәи Риҵеи Афони реицлабра аамҭа хада иабзоураны ари адәаҟны иҳамбеит аиааира згаз акоманда. Уажәы аамҭа адҵа иабзоураны еилаҳкаауеит иарбан командоу Аԥсны ахраҿы ахада иаԥсахо. Уи адәы иаҳнарбоит уажәы, ампыл асрала иалагоит аамҭа адҵа. Ахәмарра аԥҟарақәа инарықәыршәаны иацҵаз даҽа сааҭбжак амыхәеит ахраҿы ахада зго акоманда аилкааразы. 11 метратәи ампыл асрақәа рахь ииасит. Суперкубок Абхазии вручается капитану футбольного клуба «Афон», город Новый Афон. Результатом я доволен. Выиграли суперкубок. Поздравляю город Афон и футбольный клуб «Афон». Также хочу поблагодарить футбольный клуб «Рица» за хорошую организованную игру и всё руководство футбольного клуба «Рица». С этого момента можно сказать, что чемпионат Абхазии берёт своё начало в этом году. Насколько вы готовы к предстоящему чемпионату Абхазии? Возможно, сегодня игра показала, что есть ещё недостатки, но по ходу чемпионата футболисты будут набирать форму. 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. Put your glad rags on. Join me, hon. We'll have some fun when the clock strikes 1. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. We're gonna rock, gonna rock around the clock tonight. When the clock strikes 2, 3 and 4, if the band slows down, we'll yell for more. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. Gonna rock, gonna rock around the clock tonight. Амҵәышәымпыл, зхы иақәиҭу аиқәԥара, адомино уҳәа реиԥш аспорт хкқәа рыҟны аицлабрақәа дрыцклаԥшуан ҳакорреспондент Асҭанда Оҭарԥҳа. Ус анакәха, ажәа лаҳҭап. Хәлыбзиақәа, Аҟәа имҩаԥысит Аԥсны адомино афедерациа раԥхьатәи ахада Артур Габуниа игәалашәара иазкыз атурнир. Иара убас ихыркәшоуп зхы иақәиҭу аиқәԥаразы ақәыԥшцәа рыбжьара аицлабра. Уаҟа зҽалазкааз арԥарацәа ртәы анаҩстәи анҵамҭаҿы. Артур Махаз-иԥа Габуниа ибзоуран раԥхьаӡа акәны 2011 шықәсазы Аԥсны адоминозы адунеи зегьтәи ачемпионат амҩаԥгара. Ус еиԥш зыҩаӡара изыхсаала иҭбаау ачемпионатқәа араҟа уаанӡа еиҿырымкаацызт. Иазгәаҭатәуп иара Америка дшалхыз адунеи зегьтәи адомино афедерациа ахада ихаҭыԥуаҩс. Артур Габуниа игәалашәара иазкыз атурнир аартраҿы еизаз зегьы идырбан ҷыдала иара изкны иҭыхыз анҵамҭа. Ааԥхьара рыман иҭаацәа, дара иҭабуп ҳәа рарҳәеит атурнир аиҿкаара алзыршаз зегьы. 11 шықәса азыҳәа чемпионат мира аныҟаҵоз, абри басаара иузеиҿкаарыма, абри узлагаз ус дууп, аха сҩызцәа зегь сыдгылоуп, схала соума, ҳАԥсны ҳадгылоуп, абас ихеиҿыркааз аӡә далху далаҵакәым, рызегь еицхырааны, рызегь еицыҟарҵо усуп. Ари ҳгәы иаахәеит, уи ҳәашьагьы амаӡам, зынӡаск абас дыргәалашәаны, ҳАԥсны иҵегьы нас есышықәса имҩаԥаагалоит ҳәа ирҳәаз, даара гәахәара дуны иҳамоуп. Иҭабуп идуӡӡаны еиҿызкаауаз зегьы. Артур-иԥа Алмас иаб ишьҭра дықәлеит, иара алҵшәа бзиақәа ааирԥшуеит адомино аҿы, Аԥсны дачемпионхахьеит. Иахьатәи аамҭазы иара дицхәмаруеит иаб акыр шықәса дызцыхәмархьаз Рудольф Лолуа. Уже скоро будет год, как он покинул нас. Мы сразу решили, что в памяти Артура Габуния будет постоянный турнир в честь него. Потому что он это организовал, он начинал, он это делал. И, кстати, надо заметить, что все президенты Федерации мира сильно уважали его. Действительно, когда его видели, Артуро Габуния, Абхазия. Только к Артуру подходили, и чемпионат мира как провели, они сказали, так никогда ещё никто не проводил. Атурнир халадырхәит 50-ҩык инарзынаԥшуа Аԥснытәи ахәмарыҩцәа. Аихшьаалақәа рыла ҩыџьа-ҩыџьалатәи аицлабраҟны актәи аҭыԥқәа ааныркылеит Ҭемыр Бганба, Даур Мархолиа, аҩбатәи Едуард Хачатрян, Роберт Геиан, ахԥатәи Рудольф Лолуа, Алмас Габуниа. Хаҭа-хаҭалатәи аҟны актәи аҭыԥ игеит Денис Смыр, аҩбатәи Беслан Знариа, ахԥатәи Саид Бигәаа. Аицлабра иалахәу 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҿы аҵара зҵо ашкол хәыҷқәа роуп. 75 кьыла рҟынӡа зкапану арԥарацәа Аԥсны аԥхьахә агаразы рылшарақәа ԥыршәон. Иазгәаҭатәуп ари ачемпионат аҟны актәи аҭыԥқәа аанызкыло ҩаԥхьа Урыстәыла Ростов ақалақь еиҿкаахо атурнир ахь ицаразы алшара шроуа. Гәдоуҭатәи акоманда азыҟаҵаҩ Ӡука Бениа имаҷымкәа ачемпионцәеи аспорт азҟазацәеи иааӡахьеит. Иара иазгәеиҭеит ари аспорт хкы Аԥсны зегь реиҳа алаҵәара змоу ахкқәа ишыруаку. Иҳәеит ҳкоманда ицәгьамкәа ишазыҟаҵоу. Иқәԥо дара ахәыҷқәа бзиоуп, араионқәа зегьы абра рхы аладырхәит. Очамчыра, Гал, Тҟәарчал, Гәылрыԥшь, Аҟәа, Гәдоуҭа, Гагра аамааӡеит, ама убри хәыҷык сгәы иалоуп. Иҟоуп ахәыҷ бзиақәа ыҟоуп, Аҟәа иҟоуп, Гәырам аҷкәын, чемпион мира стәхеит среди кадетов, уи ҳгәы иахәоит. Иагьи сборная Россия ҳәа иҟоу аҷкәынцәа ҩыџьа убра иалоуп, Денис Царгәышгьы Амԥар Русҭамгьы. Аҷкәынцәа егьырҭгьы ыҟоуп, Џьугелиа дыҟоуп, егьи ахәыҷқәа иҵегь. Аԥснынтә ахәыҷқәа рацәоуп, Москвеи Ленингради абас иалаԥсаны иҳамоуп ахәыҷқәа. Араҟа иқәԥо арԥарацәа рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп зынӡа аҳәаа иахыҵны ақәԥара имцац, аха уи азы агәахәара ду змоу арԥарацәагьы. Иаагозар, Баӷмарантәи акоманда «Спартак» азы иқәгылоу Ҭемыр Ԥхазариа акраамҭа ари алхратә турнир иҽазыҟаиҵон. Са уажәшьҭа ҩышықәса ҵуеит, сгәаԥхоит абас соревнованиақәа анымҩаԥысуа, сауп, сауахәуп зехьынџьара. Аиааира згарц сааит иахьа, ишыжәбо ала, ара Гәдоуҭа сҩызцәа қәԥоит, саргьы сықәԥахьеит. Алҵшәақәа рыла еиуеиԥшым акапантә категориақәа рҟны актәи аҭыԥқәа ргеит Гәдоуҭатәи ақәԥаҩцәа Осман Қабба, Саид Сиҷынаа. Иара убас Аҟәатәи ақәԥаҩцәа Рустам Лагинӡа, Спартак Петросиан, Данил Џьопуа, Беслан Багателиа, Адгәыр Қәаранӡиа. Уи адагьы Аҟәатәи араион аҟынтә Леван Лукаа. Ашкол хәыҷқәа рымҵәышәмпылтә лига 10 шықәса инарзынаԥшуа еиҿнакаауеит Краснодартәи «Локомотив». Аԥсны уи ахаҭарнак Сергеи Сущенко иҳәеит ари атурнир Тҟәарчал амҩаԥгара шаԥшьаргаз, насгьы уи азы араҟа аҭагылазаашьа маншәалақәа шыҟоу. Дети начинают ходить на баскетбол, они привлекаются к этому виду спорта, видят, что проходят соревнования, это их заводит, и группы пополняются новыми перспективными спортсменами. Как видите, на маечках у мальчиков юбилейный 10-й номер стоит, что это 10-й турнир. Мы очень рады, что он проходит у нас в Абхазии. И думаем, что в дальнейшем он не уйдёт отсюда, он останется. И мы будем прогрессировать, и играть, и показывать хороший, красивый детский баскетбол. Сынтәа алхратә лига иалахәуп зынӡа иааизакны 10 командак. Араҟа зҽалазкаауа арԥарацәа аҭыԥҳацәа ркомандақәа Аҟәа ақалақь имҩаԥгахо аицлабра иалахәхоит. Аҩбатәи аиқәшара акәзар, уи аиҿкааҩцәа имҩаԥыргарц ргәы иҭоуп Гәдоуҭа ақалақь. Иазгәаҭатәуп Тҟәарчалтәи аҿарацәа асасцәа раара ишеигәырӷьаз. Тҟәарчалтәи акоманда сатәуп сара. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәарц сҭахуп сара, «Локомотив», абри аҩыза ахкқәа ахәмаррақәа ахьаҳзаҟарҵо. Сара салахәуп ара, бзиагьы збоит даара. Сгәыӷуеит, ҳахәмарны ҳаиааиуеит ҳәа, егьырҭгьы ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьоит. Ҳара аҩызцәа ҿыцқәа ҳарҳауеит, убасгьы иаҳҭахуп абас хкы-хкыла ахәмаррақәа ҟаларц, иааларц зегьы ҳа ҳахь. Аԥсны иахьаҵанакуа арԥарацәа аҭыԥҳацәа ркомандақәа зышьҭоу аиааироуп. Леон Ӷәынџьиа Кындыӷ ақыҭантә дааит. Ибзиан ихәмаруеит акомандақәа зегьы-зегьы. Зегь раасҭа исгәаԥхо ара Тҟәарчалаа роуп ҳахьааз. Бзиан ихәмаруеит, ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ҳахьыхәмарыз. Ибзиан аигра цон, аха хәыҷык ҳагхеит аиааира азыҳәаны. Тҟәарчалаа ҳиааит, иаҳа иӷәӷәан даргьы, иаҳа моментқәа ҳаргьы ҳаман, даргьы рыман, аха дара иаҳа ибзиан ихәмарын, иаҳиааит. Хымш ицоз амҵәышәмпылтә еицлабрақәа рылҵшәақәа рыла, аҭыԥҳацәа рыбжьара актәи аҭыԥ аҿы игылоуп Тҟәарчалтәи акоманда, аҩбатәи Гал. Арԥарацәа ракәзар, актәи аҭыԥ агеит Аҟәатәи акоманда, аҩбатәи Галтәи еизго акоманда. Аҟәа имҩаԥысит адзиудои асамбои рзы ахәбатәи иаарту ареспубликатә турнир. Уи ари аспорт хкы аҟны аихьӡара бзиақәа аазырԥшхьаз, аԥсадгьыл ахақәиҭра зхы ақәызҵаз ргәалашәара иазкын. Ашьапылампылтә клуб Аҟәатәи Нарҭ аихьӡарақәеи аиааираны иҟоу ачемпионат аҟны аԥеиԥши еилылкаауан ҳакорреспондент Асҭанда Оҭырԥҳа. Аԥсны ашьапылампыл азы ачемпионат ааигәахоит. Акомандақәа зегь реиԥш Аҟәатәи Нарҭ ахәмарыҩцәа хықәкыла аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит. Изныкымкәа Аԥсны иачемпионхахьоу, хыԥхьаӡара рацәала ҳтәыла ахраҿа хадақәа занашьахахьоу Аҟәатәи Нарҭ иазку анҵамҭа шәыдаагалоит. Ашьапылампылтә клуб Нарҭ еиҿкаан 1997 шықәсазы. Иара жәынтә Аԥсны иачемпионхахьеит, аантә ахраҿа аҽаԥсартәхьеит, ахраҿа хадыргахьеит бжьынтә. Аԥсны ашьапылампыл аҭоурых аҟны раԥхьаӡа акәны трансферк аҳасабала ахәмарыҩ ииагара алжашаз Нарҭоуп. Украинатәи ашьапылампыласҩы Никита Филатов Аҟәатәи Динамо аҟны даахәан. Аԥсны еицырдыруа ашьапылампыласҩы Саид Ҭарба иахьа Нарҭ азыҟаиҵоит. Аклуб ахада Геннади Ҵнариа иҳәеит аҟыбаҩ злоу аҿар ашьапылампыл радыԥхьалара хықәкы хадас ишрымоу. Хадас иҳамоу ҳа ҳхәыҷқәа, аҵеицәа, Нарҭаа, урысшәала уҳәозар, воспитанникцәа иаҳа ихәмарларц, убриоуп ҳа еиҳарак иаҳҭаху. Иахьагьы ҳкоманда 20-ҩык ҳамоуп, убарҭ рҟынтәи аӡәы Украинантәи легионер дҳамоуп. Егьи зегьы-зегьы ҳаҷкәынцәа роуп иаҳааӡаз. Убырҭ, ара Сириантәи аҷкәын ҳрепатриант. Ҳамчқәа бзиоуп, сынтәа даара ирласынгьы ҳалагеит атренировкақәа. Ианвар 10 рзы ҳалагеит. Аҷкәынцәа ихәмаррак бзиақәагь ҳахәмарит, аурысцәа ҳрыцхәмаруан, Волга, Фипс. Уи арҭ рзы даара ибзиоуп ахәмаррақәа, аопытгьы рауеит. Уажәы асборқәа ҳарҿуп, вот, иахьа ҳалгоит асборқәа. Ҽнак ҩынтә тренировкақәа рымоуп. Сынтәа агәыԥқәа хԥа рҽазыҟарҵоит. Аиҳабыратә командахь ииасит 15 шықәса зхыҵқәа. Анҭыҵынтә азыҟаҵаҩцәа аӡәырҩы рылаԥш ихуп Нарҭтәи ашьапылампыласҩы Шабаҭ Логәуа. Иара раԥхьаӡа акәны арахь аҽазыҟаҵара дааит 8 шықәса анихыҵуаз. Дысгәалашәоит раԥхьаӡатәи сазыҟаҵаҩ Родион Аҩӡба. Схәыҷы аахыс бзиа избон ашьапылампыл. Франческо Тотти сызҿыԥшуа ахәмарҩ иоуп. Даара сеигәырӷьоит, аха нас ҽаздыскылаз аклуб аҟны сахьыхәмаруа, иҳәоит Шабаҭ. Уажәы ааигәа иара мап ацәикит Краснодартәи Афипс иҟанаҵаз ааԥхьара. В 13 лет уехал в Россию, вот спустя, получается, 7 лет обратно вернулся защищать цвета своего клуба. Хочу стать чемпионом с Нартом, не был чемпионом. Хочу и кубок выиграть, подготовиться к чемпионату мира. Ну, большие у нас планы с клубом. На данный момент остался здесь, чтобы в чемпионате мира участвовать, принять участие. Большое событие для страны и для меня тоже, если я туда попаду. Зынӡа иқәыԥшу, аха алҵшәа бзиақәа аазырԥшуа дреиуоуп 15 шықәса зхыҵуа ахьчаҩ Инал Чкадуа. Иара акыр шықәса Ставрополь иҽазыҟаиҵон, аха дхынҳәит икомандахь. Иаликаауа ПСЖ ихәмаруа ахьчаҩ Давид Луис иоуп. Ҳкоманда Нарҭ иамоуп алшара Аԥсны ачемпионат аҿы аиааира агара, иҳәоит иара. У нас очень хорошие перспективы, мы можем спокойно брать первое место в чемпионате Абхазии. Правда, вот с Афоном будут проблемы, потому что у них хоть неплохая команда. Но мы постараемся сделать всё, чтобы занять первое место. Ашьапылампылтә клуб Нарҭ афинанстә ҭагылазаашьа зынӡа ибзиоуп ҳәа узҳәом, аха уи рацәак иазымхәыцкәа аҿар рааӡара иаҿуп. Аклуб аспонсор хадас иамоуп аилазаара Аҟәафон. Уажәы Нарҭ ахәмарыҩцәа рҽазыҟарҵоит мышқәак рнаҩс ихацыркхо Аԥсны ачемпионат. Абас еиԥш ихыркәшоуп уахатәи ҳҭыжьымҭа. Шәҽырзыҟашәҵала бзиа ижәбо аспорт хкқәа. Аҵх алԥха.